Tēnā tātou, nau mai hono mai ki te Pakipaki tanga o hine te moa, I rungi te ahua tanga o tēnei marama, kōpū ko te marama o te rohari o tapu. Welcome everybody to the Church of the Immaculate Conception here at Pakipaki. For the Sorrowful Mysteries of the Holy Rosary during this month, October, of the Holy Rosary. Today I'm here at the Immaculate Conception that was built in 1880 while Venerable Suzanne Aubert Mēri Hōhepa was living with us here in Pakipaki and in Hawke's Bay. Today we dedicate this rosary to Kereopa Te Rau and Mēri Hōhepa. Kereopa Te Rau was wrongly accused of the murder of Karl Volkner at Aubert and was wrongfully hung at Napier Prison for this act. The night before he died, Mēri Hōhepa visited and prayed with Kereopa Te Rau. Last week was the memorial for Saint Gerard Majella, who was also the patron saint for those who are wrongfully accused. So we pray this rosary in memory of Mēri Hōhepa, the Sister of Mercy, and through the intercession of Saint Gerard Majella, we also pray for all of those who are wrongly accused. Me inoi tātou. Ki te ingo te mātua te tamaiti o te wairua tapu. Āmine. Haere mai e te wairua tapu, whakakia te ngā kaua tāngata whakapono. Whakauria I roto I a rātou te kāpuroto aroha. Tonoa mai tō wairua ka hangahautia o mātou ngā kau, ka whakahautia te mata o te whenua. E te Atua, nau I whakamatau te ngā kau o tāngata whakapono mā te māramatanga o te wairua tapu. Ho mai kia matau mātou ki ngā mea tika matau o wairua, kia hari tonu mo te māriatanga I tukua mai aneia. Mātou mātou ariki ma Hēhu kraiti, āmine. E Hēhu, e te Atua, he ahua ke koe. Ka pouri o kanohi, Kahore o kaha. Au e ka mate koe, ngaro I te toto, koto aroha tēnei ki ngā tāngata hara. E whakapono ana hau ki te Atua ki te mātua kaharawa, kai hanga o te rangi me te whenua. A ki tāna te maiti huatahi hoki kia Hēhu karaiti tō tātou ariki. I whakāhuatia e te wairua tapu, I whānau I te takakau I a Mēri. I whakamamaitia I ngara I a pono te o pirato. Iri pekatia I mate I tanumia I heke ki te iweri. I ara ake I te hunga mate I te toru o ngara I kake atu ki te rangi. A e noho ana ki te ringa matau o te atua mātua kaharawa. Ka hoki mai anō ki te whakawā I ngā tāngata ore I ngā tāngata mate. E whakapono ana hau ki te wairua tapu, ki te hāhi tapu katorika, ki te kotahi tango o te hunga tapu, ki te whakakahore tango o ngā hara, ki te aranga ake o te tinana, ki te oranga tonutanga mine. E tō mātou matu I te rangi, kia whakatapu tō ingoa. Tukua mai tō rangatiratanga, kia whakaritia tō hia I te whenua pēnei me te rangi. Ho mai kia mātou ai ane tō mātou taro o ngā rā katoa, kia wareware koe I o mātou hara. Me mātou hoki e wareware ana I te hara o te hungi kino ki a mātou. Aua e tukua mātou ki te whakawaingo o tira whakorangi a mātou I te kino. Āmine.
E Mēri manua kapakapatahi e inoi ana mātou mō ngā hua whakapono. Mary of the Immaculate Heart, we pray for the fruits of faith. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a. Ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā harai ani, a I tāo roto mātou matingarawa amine. E Mēri whakāhuatia hara koretia, e inoi ana mātou mō ngā hua tūmanako. Mary of the Immaculate Conception, we pray for the fruits of hope. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a. Ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā harai ane, a I tāo roto mātou matingarawa amine. E Mēri hine nui o te ao, inoi ana mātou mō ngā hua aroha. Mary, Mother of the World, we pray for the fruits of charity. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a. Ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā harai ane, a I tāo roto mātou matingarawa amine. Gloria ki te mātua me te tamaiti me te wairua tapu. Mei te tīmatanga no kia pēra hoki ai ane, a kia pēra kia ingat, mutu ngā kore amine. Ko te mihi teri mamai mātahi, the first sorrowful mystery. Ko te hemonga ki te māra o ke he mani, the agony in the garden. This reading is from Te Ahikao Te Wairua Tapu by Pa James Durning, who was once the head of the Māori mission here in Hawke's Bay. And now the opposition, the attempt to extinguish the fire and prevent it going any further. The opposition is savage, and our Lord wilts under it. My soul is sorrowful, even unto death. But Te Ahikao Te Wairua Tapu does not perish. It shines strong, all the stronger for having such a strong opposition in this word of our Lord. Father, not my will, but thy will be done. E te mātua kaua e waiho I taka I pai ai, engari I tau. I te mara ka tīmata o mama e nui, ka pouri tonga kaua ka inoi koe, ka marere o toto ka tuku a e hura, ki ngā tāngata pohuru ki a whakamatea. E tō mātou matui te rangi kia whakatapu tō ingoa tupua mai tō rangatiratanga kia whakaritea tō hia I te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngā rā katoa kia wareware koe I o mātou hara me mātou hoki e wareware ana I te hara. O te hungi kino ki a mātou, au e tuku a mātou ki te whakawainga o te rā, whakorangi a mātou I te kino āmine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā harai ane, a I tāo roto mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki
ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou e unga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai tauro tō mātou matingarawa amine. Gloria ki te mātua me te maiti me te wairua tapu. Mei te tīmatanga no kia pērā hoki ai ane a kia pērā ke ake, ai ngā taumatunga kore amine. E Hēhu whakakahoreti o mātou hara, whakoorangia mātou I te kāpuro o te iwiri. Arahina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihiteri mamai mārua, the second sorrowful mystery. Ko te whiunga o Hēhu Kraiti, the scourging at the pillar. The sins of the world, mine among them, oppose the fire. But it burns steadily in the Sacred Heart, and in the end of the opposition only adds to its flames. Ka whakawa kia koe ka tini hangatia, ka whakare a koe ano he tāngata.
heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri mamai mā toru, the third sorrowful mystery. Ko te karaunatanga ia Hēhu karaiti ki te pōtai tātara moa, the crowning of Jesus. In this mystery, the opposition adds contempt to physical pain. He taunu he whakaiti. However, Te ahi kao te wairua tapu gets a new nobility from them. A king of kings, because his kingly power is seen in this, that the contempt becomes his glorious crown, that remains a thing of glory forever around his sacred heart. Kahui hao ka kahu ki a fiu ha koe kamaru to ma te ngā I ngā tātara moa ka tuki a koe ki te kopupu ngā pā ka mo I tori peka ki o poko hiwi. E tō mātou matu I te rangi kia whakatapu tō ingoa tuku a mai tō rangatiratanga kia whakarite tō hie I te whenua pēnei mei te rangi ho mai kia mātou ai nei tō mātou taro ngara katoa kia wareware koe I o mātou hara me mātou hoki e ware
ware ana I te hara o te hungi ki no ki a mātou. Aua e tuku a mātou ki te whakawainga o te rā whakorangi a mātou I te kino. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o hoki a Hēhu te huo tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I te auro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o hoki a Hēhu te uo tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te uo tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te uo tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Awe Mēri ki ana I te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a ka whakapainga o ki a Hēhu te ua tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou Hēhu ngā hara ia ne a I tauro tō mātou matingarawa amine. Roria ki te mātua me te tamaiti me te wairua tapu. Me te tīmatanga no kia pērā hoki aia mea kia pērā te ākea I ngā taumutunga kore amine. E Hēhu whakakahore o mātou hara whakorangi a mātou I te kāpuro ti wiri. Arihina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tikana kia tino ata whaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri mamai mā whā, the fourth sorrowful mystery. Ko te amohanga a Hēhu karaiti I tōna rīpeka. The carrying of the cross.
The advance of Te Ahikao to Wairua Tapu must always be down the same road as Jesus went, carrying a cross. The cross is by God's decree the particular fuel of his fire. Wise people see no real advancement for the schemes of progress unless they are marked in some way with the sign of the cross. Crosses that cut across our path that stop us from getting our own wishes are a heaven-sent fuel without which there would be no ahika. We may heap activity upon activity upon activity, but the cross is the spark by which God makes them part of Te Ahika or Te Wairua Tapu. Ka titi haori ngā meo wae I runga I te ripe ka kapua ki tō pupu e pa e tapu matua au e ririha e hunga pohuru I hara ki ahau. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri mamai marima, the fifth sorrowful mystery. Ko te ripekatanga me te mate ngarawa o Hēhu karaiti.
the crucifixion of Jesus Christ. It is on Calvary that Te Ahi Kao Te Wairua Tapu erupts in a gigantic explosion of love that leaves his sacred body disfigured and his heart open. And again, this disfigurement will bring out the figure of Christ in us, and his heart will live on with an open door for all who wish to enter and find their rest. Ano ka marere koe ka pouri te ao, ka pate mamai nui ki ngā mea katoa, me pehea rau Hēhu tapu ora, me aroha ki a koe I mā te rawa moku. E tō mātou matu I te rangi, kia whakatapu tō ingoa, tūkua mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hia I te whenua pēnei me te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngara katoa, kia wareware koe I o mātou hara, me mātou hoki e wareware ana I te hara o te hunga I kino ki a mātou. Au e tukua mātou ki te whakawaingo o te rā whakorangi a mātou I te kino āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa kei a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te Atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngā haraia nei, ai tā roto mātou matingarawa āmine.
Awe Mēri e ki ana I te Kereopa Te Rau koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhine aha, ka whakapainga o kia Hēhu te ua tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou, Hēhu ngā hara iane a I tāo roto mātou matangara wāmine. Awe Mēri e ki ana I te Kereopa Te koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhine aha, ka whakapainga o kia Hēhu te ua tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua inoi koe mō mātou, Hēhu ngā hara iane a I tāo roto mātou matingara wāmine. Rōria ki te mātua me te tamaiti me te wairua tapu. Mei te tīmatanga no kia pērā hoki aiane, a kia pērā kia I ngā taumutunga kore āmine. E Hēhu whakakauhoriti o mātou hara. Whakorangi a mātou I te kāpura o te iwiri, arahina ngā wairua katoa ki te rangi. O te rā ngā wairua e tika ana kia tino ata whaitia. Jesus, I trust in you. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O merciful, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Kia inoi tātou, e te atua I whānau tau tamaiti I noho hoki ki tēnei ao, I mate rawa I ara ake I te mate. He mea e riro mai a mātou te oranga tonutanga. E inoi ana mātou ki a koe. Kia hau mai e koe I a mātou e whakaaroaro ana ki enei mihiteri o te rohari o tapu rawa o hata Mēri takakau. Kia whakarite I ona ākoranga, a kia whiwhi hoki mātou ki ngā taonga e kōrerotia. Mātou ariki ma Hēhu kraiti. Āmine. Ko te ritani o Hēhu manoa tapu. The Litany of the Sacred Heart of Jesus. E te ariki tohu ngara mātou, e Hēhu kraiti tohu ngara mātou, e te ariki tohu ngara mātou, e Hēhu kraiti whakarangona mai rā mātou, e Hēhu kraiti whakapainga mai rā mātou, e te atua te mātua I te rangi, tohu ngara mātou, e te atua te tamaiti e te kai whakaoro te ao, tohu ngara mātou, e te atua te wairua tapu, tohu ngara mātou, e te atua kotahi I ngā hunga tokotoru, tohu ngara mātou. E te ngāka o Hēhu e te tama te atua ora tonu, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu I hangaia e te wairua tapu ki roto ki te kōpū o te whaia takakau, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e te tepe para tapu o te atua, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e te tāpena kara o te rungarawa, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e te wharea o te atua me te kuaha o te rangi, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e te ahi e mura tonu ana I te aroha, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu te nohoanga o te pono me te aroha, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e ki tonu ana I te māhaki me te aroha, inoi mō mātou. E te ngāka o Hēhu e tino tika ana kia whakamoimiti, inoi mō mātou.
E te ngākau o Hēhu e te kingi me te pūtahitanga o ngā ngākau katoa, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te puna o te whakaaro nui me te mātou ranga, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te kāinga tapu o te atuatanga, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e ahua rekatia ana e te atua, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e whakawhiwhi ana i a mātou i ngā taonga nunui, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te ngākau manua nui a te whai hoki, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e whakawhiwhi ana i te hunga e whakawhirinaki ana ki a koe, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te mātā puna o te ora me te tapu, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e whakai ana i a mātou hara, inoi mō mātou. He te ngākau o Hēhu i tamia i ngā kupu taunu, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu i maru mō o mātou hara, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu i whakai ka whakamatea, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu i werohia ki te ao, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te mātā puna o te rangi Mēri, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e tō mātou ora me tō mātou aranga, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te pūtake o te maunga rongo, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu i mate mō te hara, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te oranga o te hunga e whakawhirinaki ana ki a koe, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te tūmanakotanga o te hunga e mate ana i raro i a koe, inoi mō mātou. E te ngākau o Hēhu e te haringa o ngā hato katoa, inoi mō mātou. E te re mea te atua e whakakahore ana i ngā hara o te ao. Hōhia mai tōro ki a mātou. E te re mea te atua e whakakahore ana i ngā hara E Hēhu whakaramona mai rā mātou. E Hēhu whakapaingia mai rā mātou. Kia inoi tātou. Almighty and eternal God, look upon the heart of thy most beloved Son, and upon the praises and satisfaction which he offers thee in the name of sinners. And to those who implore thy mercy in thy great goodness, grant forgiveness in the name of the same Jesus Christ thy Son, who lives and reigns with thee forever and ever. Amen. No te hohonutanga o aku hara I karangai a hau ki a koe te ariki. E te ariki kia rongo koe ki tō
tiro koe ki ngā hara e te ariki. E te ariki koe e tu ki tō nā te mea hea te whae ke i a koe. Nā te mea hoki he aroha ke o ture koe ahau I whakawhirina ki ai ki a koe te ariki. Kua ora tōku wairua ki tāna kupu. Kua whakawhirina ki tōku wairua ki te ariki. I te tākiritanga o te atatai noa ki te po. Kia whakawhirina ki a I haraira ki te ariki. Nā te mea e a te whae kei te ariki. A he nui tāna whakaoranga. A mana I haraira e whakaora. I o nā hara katoa. E te ariki hoa atu ki a rātou te oki o ki ngā tō nutanga. A kia whiti ki a rātou te māramatanga mutu. Ngā kore. Saint Gerard Majella, pray for us. Jesus of the Sacred Heart, pray for us. Mēri Hōhepa Suzanne Aubert, pray for us. E o mana mātou ki roto ki tāpai e te ata mātou te atua e o koe whakakino ki o mātou inoinga I o mātou mate engari whakorangi a mātou ake ake ngā mea mātuku katoa e te takukau I whakakororia I whakapaingia amine ki te ingoa te mātou o te tamaiti o te wairua tapu amine. Kia tau te rangi Māori e kia koutou. Thank you for joining me in this Holy Rosary and the Sorrowful Mysteries during this month, October month of the Holy Rosary. Kia tau te rangi Māori e, peace be with you all. Nohora mai.